D'Missioun vun dëser Chamber ass d'Kontroll vun der Regierung. Fir d'Kontroll ze maache vun der Regierung brauche mir Informatiounen. Informatiounen, déi mir awer leider regelméisseg net oder net zefriddestellend kréien, fir eis Missioun ze erfëllen, déi scho schwéier genuch ass, well mir hu ganz vill Aarbecht a mir sinn der jo och net sou ganz vill, dat muss een och emol soen. An Däitschland, do huet d'CDU eng Fro gestallt un d'Regierung vun 32 Säite mat 551 Froen. Bannent engem Mount kruten se déi 551 Froen da beäntwert. Wann een allgemeng kuckt an deenen anere Länner, do gëtt dat oft méi seriö gemaach wéi hei. Hei geet et esouguer esou wäit, dass heiansdo Parteie Motioune mussen erabréngen, fir Informatioune vun der Regierung ze kréien. Dat heescht esou genre, mir maachen eng Motioun, fir d'Regierung ze froen, ob se d'Erlaabnis gëtt, fir eis Informatiounen ze ginn. Dat ass eigentlech verréckt, dat ass hei schonn oft geschitt. Esou wäit si mir, woubäi nach einfach d'Informatioune missten einfach op Demande vun den Deputéierten un un d'Deputéiert ebe fléisse vun der Regierung aus, ouni datt een do eng Motioun mécht. Dann, wann d'Statistik net do ass, dat hu mer och ëmmer bei parlamentaresche Froen, da froe mer eng Statistik, da seet d'Regierung, mir hunn déi Statistik net. Mee da waart se, dat ass jo awer oft ganz einfach, et huet een Zuelen, et muss een d'Statistik just maachen. Och do ass et oft eben esou, net datt dat gelunn ass, mee dat ass eben net korrekt, wéi een do ëmgeet mam éischte Pouvoir, an den éischte Pouvoir ass nun eemol d'Chamber. En anert Beispill. Et geet alles e bëssen an déi selwecht Richtung. Mir ginn, mir, d'Chamber decidéiert, fir da déi Projetsschoul op Schëffleng kucken ze goen. Ah, cool, da gi mer als Deputéierten eis dat emol ukucken, da kënne mer mat deene Leit schwätzen. Mir kommen dohannen un, ween ass do? De Minister mat sengem ganze Beamtestaff. Ech hu geduecht, ech wier am falsche Film. Mir sinn kommen als Deputéiert, mir giffen eis d'Saach gär ukucken, an dann hält de Minister do seng Show. Dat kann et net sinn. An do misst een sech och emol einfach iwwerleeën, wann een de Pouvoir vun den Deputéierte wéilt stäerken, dass d'Deputéierten och eleng kënnen, am Fong ëmmer iergendwou erausgoen, ob dat e Prisong ass, ob eng Policestatioun, ob dat an eng Schoul ass, a mat de Leit do schwätzen, fir Informatiounen ze kréien an net mussen iwwert e Minister lafen. Mir sinn dach awer hei an der Chamber am Fong den éischte Pouvoir a mir missten dat kënne maachen. An dat wier och am Sënn vun enger méi staarker Demokratie. A wann ee wëllt d'Demokratie stäerken, dovu gëtt jo ëmmer geschwat, dann heescht dat am Fong näischt aneschters wéi d'Chamber stäerken. An d'Chamber stäerken, jo dat deet mer leed, dat kënnt am Fong op dat eraus, wat verschiddener och net onbedéngt wëllen, dat verstinn ech och, dat ass d'Oppositioun stäerken. Demokratie stäerken ass Chamber stäerken, ass Oppositioun stäerken. Esou gesäit et aus. An wann een dat wëll maachen, da muss een eben d'Chamber seriö huelen, da muss een d'Oppositioun seriö huelen an da mussen d'Ministere Ried an Äntwert stoen an den Deputéierten dat ginn, wat se brauchen. De Ministere sinn natierlech haut vill méi staark. Si hunn e risen Beamtenapparat, si hunn e ganz Kommunikatiounsservice, dann si sinn andauernd an de Medien, effektiv, dat ass esou. Kuckt emol ganz einfach, wéi wéi eng Stellewäert d'Deputéiert an de Medien hunn, wéi e Stellewäert d'Ministeren an d'Deputéierten hunn. Do ass e komplett Ongläichgewiicht, dat ass esou. An dat schéint dann och e bësse sou gewëllt ze sinn. Ween do de Chouchou ass vun de Medien, weess ech net genee. Ech kann Iech awer soen, datt mir et net sinn. Mee et ass an mengen Aen zimlech gewëllt, datt. Dass, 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 dass mer awer hei wichteg ze soen, dass ech awer e bëssen d'Gefill hunn, dass dat Ganzt och e bësse gewollt ass, eebe fir eng schwaach Chamber ze hunn. Dat schéint Verschiddener hei ze arrangéieren, dat schéint och d'Regierung ze arrangéieren. Dofir fannen ech et wichteg, dass de Chamberpresident, dee mengen ech am grousse Ganzen dat och esou gesäit, dass deen d'Wichtegkeet vun der Chamber an d'Vitrinn stellt an d'Ministeren och ëmmer erëm drun erënnert, an och wéi hei dat gefrot ass ebe vun de Gréngen, dass en dat, dass en dat esou mécht an dass d'Regierung sech och dorunner hält. An da wëll ech nach zum Schluss eppes Klengs soen, dat war virun zwou, dräi Wochen, do war ech bal vum Stull gefall, dat ass vläicht kengem esou opgefall, mee mir ass et opgefall an ech hunn dat e staarkt Stéck fonnt, a staarkt Stéck, ech war verwonnert, et léiert een ni aus, dat war nämlech, wéi ech gelies hunn vum Här Spautz, deen ass Fraktiounspresident bei der csv, dass de Här Spautz ass Fraktiounspresident ginn, well de Premierminister en dozou ernimmt huet. An ech fannen, dat ass jo wahrscheinlech e gudde Choix, wahrscheinlech gëtt deen och matgedroe vun der Fraktioun, mee einfach dee Prinzip, an do gesi mer jo am Fong erëm, wéi mer hei funktionéieren a wou d'Chamber am Fong steet a wou d'Regierung steet, wann d'Regierung Fraktiounspresidente vun de Parteien ernimmt. Stoung esou an der Zeitung. Merci.